Malaka. Huh? The chef. The chef. The chef. The chef. No, not me. She's a chef. Двамата Πολύ шефове. πατάτα βάλαμε. Δεν χωράει όλα ρε φίλε, τι θα βάλω πάνω το ένα στο άλλο. Όχι. Πάνω is the chef. Πάνω. No, no. I'm not doing that. No, that's not mine. That's Добре, айде, стави. No, Παναγιώτη. No, no, Stavroulos. Παναγιώτης. No, that's hers. Άμα γίνει If we μαλακία. die, it's all here. Μαλακία του Παναγιώτη. Малакия του Παναγιώτη. Μαλακία If we Παναγιώτη. Тук die, две деца ми готвят сега. we all gonna die, so. Найс. Nice, sure. Летиме за Атина, там ще бъдем на Нова година. Цялата банда сме тук. Χρόνια πολλά. Καλημέρα. Децата се закриват. Сега ще ми побърка колата на отряд. Любимите ни магистрала. Да. Леле, сега ще ви разкажа какво ни се случва тук. Дойдохме да празнуваме Нова година. New Year, but... We love the phone. Откраднаха му телефон. От таксито изчезна. Той се усети в последната минута. Излязохме, обадихме се на Uber. Човекът го потърси, таксиметровия шофьор каза: няма го. Карах две момичета след вас, но телефонът го няма. Обаче Пано е експерт компютърен. Телефона му не е Apple, не е iPhone, но той има GPS и е включен. Така че накара един приятел да отиде в къщата му, да му отвори компютъра, да му проследи телефона и сега се намираме в някакъв квартал на Пирея на Атина. Ето тук. Тук. И ето в тази сграда GPS-а ни дава, че е телефона. Сега чакаме полиция. And I hope so. Аз много се надявам. And we hope so. Че ще намериме телефона, ще се включа след това да ви кажа какво се случва. Обаче така започва последният ми ден от тази година, така и започна тази година с загубата на моя телефон в София. Пак в такси, пак по същия начин. 3 дни го издирвах. Намерих го. Надявам се и тази история да има добър край. Ще видим. Чакаме полиция повече от 1 час. Звъним, не идват. Явно и това няма да се получи. Не знам какво трябва да направим. Изморени сме вече. Мисля, че за днес ще приключим с този казус. Въпросът е, че има само 38% батерия в телефона и ще падне до по-късно. А полицията се обади и каза, че идва преди повече от 1 час. И така, няма ги. Μεταξύ μας θα κάνουν τίποτα, αυτό εννοεί, τζάμπα θα προχωρήσω στην Είναι το μόνο που μπορείς να κάνεις. Για να γνωστοποιηθεί κάπως στις εγγυλές. Αλλιώς δεν γίνεται κάτι άλλο. Αλλά σου λέω ότι δεν μπορώ να πω και αυτή που δεν είναι εξάωραφο ότι είναι αυτό τώρα εδώ, για το πού είναι το κινητό. Άρα κάτι κίνηση πεγάτη κίνηση μια άλλη. О, Фемили, тук се събра цялото семейство. Сакалаки с Фемили. Now done, family.
No, you're Danny Sakalaki. Ντάνι Σακαλάκη. Να, γεια μας. Γεια μας, Happy New Year. И подаръци имаме тук. Πρώτη έλεγες μύτη. So nice. Само да ви поснимам и нощ на Атина. Е така. Какво да ви кажа? Хората си спът навън по улицата. В този студ. Бездомници. Зле. Ще посрещаме нова година в едно много яко място. Супер готино, антично, класика в жанра. Пано! Кажи ти, Happy New Year на хората. Още рано, обаче. За нас. Здраве, живот, щастие, който Започваме с салат. Ти. Какво е това нещо като патладжан с чесън? Много е хубаво. А мидите са един път. Тук ще се наядеме как се трябва вече. Какво идва? Това супата ли ти? Села си поръча телешко. Много добре изглежда. πιο ψηλά και δεν Дойде и октопола ми, много ми добре ми изглежда. Установявам, че не е по-готино нещо от гръцката готина. Да седиш на готина кръчма и някой да ти сервира най-готиното ядене. Да без грипни. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, χαρούμενο το νέο έτος, με υγεία, ευτυχία και αγάπη και πολλά όνειρα να πραγματοποιηθούν. Ρεβεντίγο! Σε ερωτευτήκα, σε σένα δεν με πάτε όλα τα βήματα. Σήμερα περάσω 40 κύματα να μας και να μας καλωσορίσει Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται από την Κεσαρία στη Σαρκώδησα κυρία. Voy a presentar
новогодишна. И? Това са като турубачките, като коледари. А, за нова... Така ли? Еми, айде дай им. Да им дам ли и аз? Ай. Много яко. Cada servicior. Ίσως για μένα και τα πουλά μου για μένα και το θυμό σου να βρω δεν μπορώ αγάπια σου και άλλα καφία σου. Стел една минута до нова година, какво ще кажеш? Знам. Юху! Кроля пола! Happy New Year! Πεταμένα σε μια άκρη τα όσα έκανα για σένα έγινε η χαρά μου δάκρυ γκρέμισε η γης για μένα δεν φανταστικά στα αλήθεια πως μια μέρα θα πονούσα πως θα πάρω τέτοιο πόνο από σένα που αγαπούσα. Έτσι αυτός είσαι, Δεν θέλεις άλλο. αυτός ο άνθρωπος, αυτός που περπατάει πάντα σκύφτος και δεν μιλάει σε κανένα κλαίει για μένα κλαίει για μένα φέρτε χαρμάνικο ποτό να κάνει την κρεσικατό έχω στενά χωρί καρδιά σε κλαίτια δεν χώρουνε και οι χαρές που καρτερώ. Страхотен ресторант, страхотна таверна по-точно. Карахме се чудесно. Да сте здрави и честита нова година на всички. Thank you.
След добре ли си изкара в Атина на Нова година? Да. Вчера трябваше да се погрижиш за крака ми. Нека падна. Δεν μ' άφησε τελειβέρα στα λαμάκια. Вау, какъвто огромен сандвич. Това омлет. Омлет. Μήπως έχεις κάνει καλά. Сетите, стелите ли сандвич? То огромен. То втори апартамент, дето се настанихме, е много приятен. Много ми харесва. Δύσκολο να κάνει άλλο κατάλαβα. Went for holidays, but I stayed in the hotel. I couldn't walk. Тръгваме си от Атина, беше много готино. Ставри, do you like Атина? Yes. Ще се върнеш ли Πολύ ωραία. пак? Πολύ ωραία. Ще се върнеш ли пак? Искаш ли пак? Yes, Asiska, again. Here. Asiska, again here. И аз искам again here. English. Българо-инглиш. Πώς θα συνεννοηθούμε για και μάλκο ελληνικά και τα По κάνω. малко от гръцки, български, английски. Поправя се. Έλα, Ντανί. Айде. Καλή συνέχεια. Τέλος μαλάκα δεν Καλή Have a nice συνέχεια. εμείς. И YouTube. На летището в Атина пълна лудница. Всички са си отпразнували Нова година и сега си летят. Για πες. Обаче в Атина има готина държава. Τώρα δεν ξέρω γιατί όχι από Θεσσαλονίκη. Μακριά πιάτο δεν έχει. Για αυτά. Το τελευταίο, ναι. Και το πρώτο τελευταίο. Έχει 3 τέτοια. Ένα θα πάρω. Ποιος έχει θέμα. Η στολούλα έχει σίγουρα. Αλλά αυτά είναι. Μια χαρά. Μουσκαρίσια. Τούμπανα. Τέλεια. Είναι τέλειο. Πάμε.